Guys, luto ni Ate Lisel, oh. Pwede na siyang mag-minyo, oh. Ayan, oh. Guys, lami kayo ang kuan, oh. Kanton. Thank you, te, sa pagluto, te, ha. To this, my papa's, date anniversary. So, tayo kami lang ba. Muna mo hangda. Gamay ra good. Tapos, remember for my papa. Ayan. And, my late husband, it's birthday. Mark's birthday. So, thank you sa pagluto, ate. Gwapa kayo ang niluto ni Ate Lisel, oh. Kaon ta. Ayan, mga unta guys. Ayan, thank you sa pagluto, ate. Thank you. Dili man, lami man. Gusto ko kuan kanang kani, oh. Ayan, Mark's birthday today and my papa's date anniversary. So, kami guys. Salamat sa pagluto, tiha. Ay, ako din. Ayan, oh, lami guys, oh. Ayan, oh. Tingnan mo, ti, oh. Lami. Dagko kayo nga naa sa Smith. Ayan, ti, ang ganda. Masarap. Oh, masarap. Big, natin. Ablihira, ti. Bag-uno. Ayan, guys. Siya, karon pa karon bagi, lang. Oh, bag-una siya, day. Wow, ayan, guys. Oh, dagko kayo, guys. Ayan, oh. Sugba na namo. Ayan. Ayan. Grabe, oh, kadagko, anak, guys. Diyos mio. So, wala na ko nagluto o kuan. Wala na ko nagluto o manok. Bipalit rami o manok sa Smith. Dagko na ginisyo, oh. Lami ang inasal sa Smith, guys. Yan, oh. Dagko na ginisyo, day. Ano, ito yung klase. Ay, ablihar na natin. Ablihar. Kami lang good, guys. Mara good. Dili asa US kay kami raman. Ano na among ihalad-halad karon. Remember sa among papa nga papa na kong buutan. Ayan. Na he always guide me, guys. Kahit may nandun na sa heaven, he always guiding me. Ayan. Pero nindot yun na siya, ti. Uy! Linggo to. Hindi, oh. Lalaki. Ayan. Masarap to, ihawin, ate.